Vinaka vakalevu turaga kei na marama, vei kemuni na sa qai sema tiko mai qo ena Viti FM. Bula, bula. Dredre Ga Mo Cegu. Welcome. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka, sa tevu tiko beka na ibinikana. Sa vakarau tiko na vakayakavi ena yakavi nikua. So beka sa losi tu qori na yaqona, sa vakarau tiko na gunu yaqona ena yakavi nikua ni cava e dua na macawa ni cakacaka. Sere qo me na nomuni. So era vakataroga na gone yalewa koya. So era kaya ni Rui Wa na Navutuga. Taki, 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 taki. I au vei au e dina na ka era vakatoka. Vakacalai au nomu ivosavosa, au mai sikalutu wale. Isa. Isa na dina, me wili me bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, au kila sa bau dua na ka. Se cava tale? Se cava tale na vosa mamalele mai? Vakamudu ni yalo, nomu veicavilaki tu ga. E vakamudu ni yalo, nomu veicavilaki tu ga. Au raica tiko na turaga ni Dakuinuku qo. Io. E sa vaka e vakabulia tiko so na qaqa ni sere lasulasu. Baleta ga na sega ni vamuria na sere mai, ka vakamuria. Qori na gusu ni kai Tailevu e tiko ruarua vei kemudrau. Ni sa vakarau lai gunu yaqona na yakavi nikua. Io, io. Tovolea mo kana vakavinaka qai lai gunu yaqona. Io. Oti qo tu na lai kana. O koya tiko mai qo dua na kakana me tukania mada na yakavi nikua ni. Io, drau solia vei au me kequ baleta au na vakarau veiqaravi tale qo na bogi. Au raici iko dua na gone kocokoco. Ko koya ke dua na yacana o Mikaele Qalobula, me cava? Mikaele Qalobula. Daubuli ena loma ni koro. Au koya tiko mai dua na bowl, dua na bowl, dua na container sui. Oh, okay. Oh, kerekere sara. Sui sa qai vo tiko ga qo na kena moli. Keirau ni rau vaqara dua na vu ni moli. A bogi tiko ga na vanua me vaqarai vei iko. Qo vei kemuni na bulumakau, vei kemuni na bulumakau. Vei kemuni na veiwekani. Io. Qo na sui qo se bula sara tu na bulumakau tu loma ni container qo. Tukuna qo sa bogi na vanua, o cei me lai vaqara moli, dou vanua vaqara moli vaqo ni bogi na vanua. Io, io. Mo kabata na vu ni moli. Kabata na vu ni moli. O cei mo qai sisi. Io. Me qai donu iko dua na kena vutona. Ia, oti ga na Dredre Mo Cegu qo, tou na qai lai vakayakavi ni bera tu veitalatala, baleta au qai tale tiko ga dua na veiraravu i bula. Sa dina. Ena yakavi nikua na gunu yaqona, au sa vaqo, au sa na kania sara ga. Dou tukuna na ratou mai na mosi, vavurau, vavurau. Turaga kei na marama, na vakadua tale na veivakananumi tiko yani vei keda ena siga Vakarauwai qo meda sota yani vakalevulevu. Io. Ena Churchill Park mai Lautoka, ena sota tiko. Sa kina, vilavilai revu. Vilavilai revu qori na qito. Na veiwekani, na vuku ni sota ni matatimi. Ni Swire. Drua vata kei na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Kei na timi. Aya, vakawai. Vakawaitaka na memo yaqona. Swire Shipping Fijian Drua. Iko sa tukuna o Drua versus Swire Shipping Fijian Drua. Sa, sa. Au via tekivuna vakavinaka tale mai. Okay. Erau na sota kina. Io. Na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Vakawai. Kei na timi ni Moana. Moana Pasifika. Pasifika. Sota ni vakalevulevu, volia nomu tikiti. Vica na kaloko na qito? Sivi na 2. Ena? Vakamacalataka. Sivi na 2 na 5 na miniti. Ena 5 na miniti. Sorry. Ya na gauna se tu donu sara tu ga kina na siga. Right. Mai na yasayasa vaka-Ra. Ratou sa na vakacicivi na loma ni rara na Churchill Park mai Lautoka na timi ni Moana. Au sa dau drokataka dina na gunu yaqona cakatuba tidrara na time qori. Oi, tu cakatuba na. Ei, vakatarai. Oi. Na vokete. Io. Au vaqo qo, ni ra start ni na dodola tiko na qede rauta ni 12:01 vaya. So bela ga ni sa tarovi tu. Au na gauna. Dau vuna sidi a sa ra noka tale tu. Au na gauna ni qi sota kina o Drua vata kei Crusaders. Daru se qai dabe la vaqo sa biu mai dua na vokete. E au vata kei rua le rua tale na turaga. Keitou sa gunugunu, au qai lai second half. A, raica. Meu qai raici o cei na wing, o Sledgehammer. Sa rua tu. Au qai raici Sledgehammer tiko ni vaqo, sa rau cici tiko e rua na tamata e rara. Dua sa cici tu, dua na Sledgehammer, sa tu ga vakadua. Sa vakadua na gauna ni Deans, ni Deans. Io. Le ni final RKS. Keimami mai na koro na yasayasa ni sa final RKS. Ka kece. Na lori. Ka kece vakatarai. Na lori, na lori, i Suva, na lori, na keria, na basi. Oi. Dua mai na neitou keria. Ia, yaco ga ni a sa boli na yaqona na vokete, keitou sa lai saga. Tekivu ga na under 14 na mataka lailai. Keitou sa saga tu na gunu. Gunu final me lai yacova na under 18, e? Right. Qai final na under 18, e, RKS. Ni vica na gone mai na koro qito tiko ya. Qai ra tucake o ira me ra tia. Keitou na vica, keitou sa dabe tu ga. Dabe mai. Oi, kau. O ira tucake me keitou tia. Dou lasa, e? Keitou sa gunu. Sa sivia na yaqona. Io. Sega ni vaka na matamu na yaqona ratou rubica mai Devil Road o ratou qo. O, na Isa, ni kila dua na gaunisala i Suva qo na Devil Road, e? Devil Road, io. Na vanua ni grog. E vakadua? Sega. Qo true story qo. True story sara ga? True story sara ga. Mike, I like your job. Bula vinaka o cei na turaga mai Vukete. Qo via lima beka na yabaki sa oti. Oi. Au tiko ga i na office, au curu sara i tuba i Waimanu Road. Au via gole gona i Devil Road. Au tarava sara dua na taxi. Tarava ga dua na taxi, au vodo sara, au sa raici koya ga ni vaqo na turaga ni India draiva taxi. Vakanikani toka o koya. Au vosa sara ga, "Bula, boso." "Oh, bula, bula. You from Labasa?" Vaka sara ga qo ko vei au. "Sir, how you know?" "No, I just look at you, I know." "Oh, yeah, from Labasa." Siberia, Labasa. Siberia. Siberia, Labasa. Vaka sara qo. I see the dry, I see Labasa. Lako keirau sa lai veve cabe i Ocean View, ko na dela na keirau sa vaka sara qo, "Boso, yeah, where you going?" "I'm going Devil Road." "Devil Road?" "Yeah. You tell me the place, eh? You tell me which way to go and because myself from Labasa. Well, 15 years I'm driving taxi in Labasa. I just drive taxi here in Suva 2 weeks. 2 weeks time. I don't know Devil Road. I don't know Devil Road." "Okay, okay, go, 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 I'll tell you." Keirau lako sara mai, keirau sa lai donu ni Devil Road. Rau kona Studio Six. Sa qai. Keirau sa yaco i Devil Road. E besu ba. Keirau sa yaco i Devil Road, o koya se soro vaqo, au sa vaqo, "Boso, you pass the road." "Where, where?" Stop sara ko na taxi. "You reverse." Reverse ya qai raica ko na sign ni, ya, Devil Road ya, qai raica ko na sign ni Devil Road. Tukuna ko, "Are, boso, why you never tell me before this is Death Wax?" Ni ko na raica na spelling ni Devil Road, ni ko vaka. Io, io. Io, ni o cavuta, Devil Road. Ko raica ga vaka. "Are, boso, why you never tell me before? This is Death Wax." Turaga kei na marama, dua mada na cegu lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast. I see the dry, I see Labasa. Turaga ni India ni Labasa, o koya se qai mai rua ga na macawa. Io, io. Na draiva taxi i Suva. Io, io. "Where you going, boso?" "I'm going Devil Road. Please, you drop me at Devil Road." Keirau sa pass taki Devil Road, qai tukuna, "Hey, boso, you pass the road. Where, where?" "At the back." Reverse tale ko na motoka. Reverse ko na motoka, saitaka ko na, there, there, sign there, Devil Road. "Are, boso, why you never tell me before? This is Death Wax." Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei iko tale mai. Da rogoca mada e dua na sere qo. Death what? Death Wax. Wai, lai.